Kimel ke funga na mai. Yeah, praise the Lord. Hallelujah. Ele tu le ne afiafi. Mo va penan tatou mawai. Yang le le mal fa maono tatou tua. Tanto no lo manuia I tatou umai. I le anga le le mal lo fa so tatou tamari langi ne afiafi. Ia le tua nei whanau fo I wha mai ina onga ne yaso. E ngata fo I leo I la tau wha penan whea ngai mga ruenga. Nei sa mo nei whaiasi na vevela le la. Mana I le tau e vevela le la. Ia o nisi taimi e kau oru e ki munga I ai le ta uru na on peo ni wanga e whaafua ai le ko. Ia e whaftahi le tua le matango fio le ne yaso. Ia o ngaruenga umai a pule ai le tātou mutai no tātou atua. Ia tātou no fo ia tunu mamao lo manuia I lātou. Ia o I lava I lātou whapenan whetai ia I meni whawhitauri. Ia iai fo I meru I tau eru tātou sui fua I lo langa nei I me onu tutupu. Ia ele mawhai onu tau fia o ai pule le tua I me uma ai ao ngā me tutupu. E fo tua ia I me le lei. E ngāta fo I lea. Ia awa o I fo I le tua ia ti tātou pe ta pena I le tua se si mea matongo fi I lunga ato mea lo tātou wola ai. Nene ia fiafi ia whaatalo whātu sa fon malo Yesu Kiriso tātou li mo tātou whaola. Whea lava se mea o lo whapenana e papa awai ma e lalai. I tono Samoa nei, uporo masawai, manono apolima. Ia o atinu whai mamao, New Zealand, Australia, Amerika. Ia o tutuila. So se no whanga o lo whapenana o atoiri nei. Pokalame ma nei whaasoa I lunga o penga te whailang. Ia whaatalo whātu sa fon malo Yesu Kiriso tātou li mo tātou whaola. Tātou pokalame nei o le Yesu whaamalolonga. Moli atu mo oi le afiafi o le asanga fua se o le asfaraile I le tulai ono, I le fitu, I le afiafi. Ia e whaifo I mwha amalo si au. E whaifo I ma ni mea e whapena ona ta pena ailo soifua ma whamanatu ia te oe. I le soifua I le ola nei. I le ia se tasi tātou te mapu ai. Le ia se tasi tātou te suru whaai iai. Le foi se tasi na whetalai ala ia na whionga pa ia. O lana hamo e māma. Moi wa ame ko ke amoinga a mai a tia uro te amoina la Yesu lea. A waola uambo e māma ia. A o kako koe a ngaua kako uambo e whai o luma a o tua peo ka vai whai a vaa. Le mele I tato a monga o I le iloa koe le sile a monga le sile a mo. Ai peo a monga whai a vaa nofo. Ngofo I ngu kua whangale a saungi ma se a monga popo koe a se lau popo. E lima se fulpiko I luma, lima se fulpiko I kua ava ia kule lo o le amo ai le ngau papa kua. E me le whape ngaka kou. Le mafa tu o avenga o kau avenga. Alo o tu a Yesu ma wala au whape mai a maila wamo. A maila wamo te amuina. A e wakula wamo e ke akaku ke amuinga e mama ia. Le ma foi tu Yesu mwhekalai o mai o le vai te watu te o ele whakaua. It's free. E whai e kaungo fie ele whakaua. Whamai ai fie ingoa o i a tanga kolo fie inu. Whamai Yesu sau e inu. Sau e ingo fua ele ave fua ele whakaua. Ele se kupe whakau ai. Le foi inga whai e tina le sa irunga le vai. I Samaria. O le vai lo ke wakua o le vai ele moku. Ele se kei me pe ai. E kei me pe I kako vai. E kei me kipe I kako pipa. E kei me maku kua le vai kafe. A o le vai la ia Yesu Kiriso o I o le puna o vai ola. Whai mai Yesu o le vai e puna. O le vai ola e puna mai te tonu. Whai mai ele se kei me pe ai. Ele foi se tei me puna ai. Ngai whai mai whai whaalinga. Whai mai oile langi olo I le vai. Whai mai se Kristo. Ila e pisa ki waka e kafe mai no whaali I o le atua. Amen. Wa ai matango fie I o ni atua o lo tātou au ona ia.
Matango fia i o le tātou atua lea tātou te au na ia ima tātou. Ole tele o le matalasi, tele te mau ainga, tele so sia o lo ia te ia. O lo ona nau o ia e whaasoa mai a te tātou. Ia ai pe tai fa mai Yesu o koe le anga fa pe ko ka ko ke roinga ona ave me le ia tātou fa nau. Mai le siri e ka kua kua. Ele siri e tu ta mai le lang. Ona avatu me sili ki o ko. Ile ole mai so wa kalinga e te falawa e ka mo avise ma. Amen. E fa pisa ole le ia fionga e fa ma oni a fionga le tu. Ile fa ma nga o mai le akali a mana o mai le tadi ma la fi e kinga nga wa ma e mo mo e fa atino pe fa se me mana o ye. E fa me su la ka ko le anga. O wole me fa yon ka ko fa ya tu tama. Ona awina mai le tama o me. Amen. Ia vi ia le tua o whaaso atu whaapea ona o le leo se atua o lo tātou au na ia ima tātou ma tātou tapua ia ima tātou taritonu ai. Aile e mataina tātou whaaso ni nia fiaf. Na te ina tātou se tatalo. Nganga pa ia o mātou so ni sili. Mātou te wala au ia te oe i lea nganga le poto ma le mama lama. Wala au lau wha unga i wha o ina i o mātou te ngata wa ele ma whai a ona mātou whai o se mea. Ai au noa ma oia nga pa e fai fa vale fo iso mato i lo ia pe a fai e le fa tasi mai oia nga pa ia so ani mai a lofa mai fa au yo mato tingata anga le atu ia te la tau o lo fa pena ona fa long mai ne ia fiafi na pa ia tu ai lau upu fa mo te ma e fai ma fa amanu yanga fo mo i la tau au fionga pa ia. E vi ia o Yesu fa mangalo mātou se mo mātou leang i lau lava toto. Amen, amen. Ia, te whatalo whaatu, o whalo whaatu, li sofman malo o tātou li whaolo Yesu Kristo. Ni ne ia fiafi, mo le tātou po kalame, o le Yesu wha malo. Long whatalo whaatu lau sunga whaatono, Mike Bretta, vi ia le tua malo ngā lue malo tau pati, ni ne ia se whiau ma ngā luenga le ngā tafo i lea, o le whalitua mani no fo i alo le e kare sia foi. Ia mai la tau umolo fa pena o na wha so lungo lo penga te whailangi o le Global Kingdom TV. Ia mai la tau foi o lo whai ma la tau paanga. Ia lea la ata i lea aso ma le aso o lo wha so ai ma moli atu ai le upo lea tua i whailaunga ese. Amen. Ia whai ma wha amanianga i ate oe. Oli a oe na whaiale i ovo mesi siri mo oe. Amen. Ia. Katalo whaatu fwoi i te mata tai ya Bishop Elia Tavai, te tonu o whapenana iai oia i Amerika po o fwoi moto salaia po o tutuila. Ia, mato te arofo lo whaatu, mato te whamanuia atu fwoi i a te oe ni yaso i lau e whamalolonga i fwoi tu mau, whaateleina, whaunga le atua, i whaongai na pea lousoi fuofo mole. Le ngato le ekalesia o nganga i to tele lo fa pena ona nau i ma ile ya fionga le tua patalo fo fo ma tu tama ya fiu fa uma walesi so ma tu tama vi ya le tua ta pena fo i mo fa nga malamo po kalame ia tinu mamau ni sila ia fi ia le tua fa tai mo so i fofo i mare ola au nei le tua ia vi ia lava le tua ona o se tamale ngata fo ilea o se tina fo i fa nganga o mo fai ona matu maua i tu tonu no se ekalesia au matu te o folo fatu le ai ngai rama mo lau sunga mo o tama ia martina ia male olo siona ia matu ainga fo i mai persepa se pa ia tiperia ia nga le tua pa ia tapenanga fo i mo nai fa nau a o fo i mo le campi tutuila ia anga le tua fa soa mai le tua le ia se me finga tai le tua fa moi me tu inatu le tua fa tau nu le tua ia ma faia fo i le tua ni mea sili ma ni mea mtutia i le nai fa nau i le ngata fo i la tua e awa ia tu le bokalami i le i fa unga male mana o le upo le tua i tutonu tutuila ia ne ia fiafi o le atatu fa soa loa i le afiong pa ia le tua
Wo mai le tatou whaasoa i le fiafi wana nafin tatou whaasoa i le luka lo mta upo e valu fai upo e lusu ma le lua lusu ma le lima. O le vavao ina po o le po ua whaamalu e le po ua vavao e Yesu le matai man matangi ma le mangalu. Waves. Amen. A le afia finne. Ua tatou o o mai ai le luka lo mta upo e valu fai upo e tua suma le ono e o tolu suma le iwa o le whaamaloloina Yesu o le uso po o le tangata sa whapena ona i ai te moni e tele. Amen. O le whaamaloloina Yesu o le tangata lea ta ua le lo o whapena ana whamatalaina i le luka lo mta upo e valu fai upo e lusuma le ono i le tolu suma le iwa whaisina te le. Amen. A le la mawhai on tatou whaasoa i le afiafini nei vi ia le atua. Ona na fina whapena ana tatou whaasoa i le pule le atua i mea na tula. The authority, Jesus' authority over nature. Mea ngā kulo mea ngā whai e le atua. E le mawhai e stangata o na tū ma o na te eina na matangi. E le mawhai fo i e tangata o ngā laku ua whaafao se ngalu. Amen. Le ai a po le ale malusi le tangata ai le mawhai e stangata o na tau fia le pule le atua pe a whataunuina. O mea o le nātūra o mea na whetalai e le atua o na iai. O le ngā ioinga o mea o le nātūra na whetalai e le atua. Le alai o na tupu matangi, tupu la ngalu. Peitai. Pei o ana nawhi lea na tātou whamawhai le tala noa. O le kie te operating ai mea o le langi. Ono o mea i o mea o le nātūra na whetalai e le atua ma tupu mai le mārosi o le atua. Le ngā ka mai e Yesu ma whapena o na whai e o na soo. O whea o iailu tō whatuatua. A le whatuatua lea, o le kie lea e matala ai pe ngai ioi ai mea o le langi. Amen. Le manga o Yesu e ku aku i tangata, le kau whamakarakala kua ngapi i le tala, i le Yesu ke wiso, i le mati, i le fuarsinapi, ana peilo tō whatuatua le fuarsinapi. Ko ki whaia koe le maungala e alu o na alu alea. Amen. Ia o ngā koe catch up e koe a ngai e tua tātou po kalame lea po le whi au lea na nafi. Aina me e le connection ma le afiafi nei. Amen. O le afiafi la nei o le pule le tua i ngā luenga te moni. O le pule le tua, the authority of God, Jesus over demons. Amen. E iai le pule malosi e le atua i te moni. Amen. O ana nafi o le pule e le atua i mea le natura. Ai iai le malosi anga fui nā lai e manga ole i Yesu ki wiso kako ke maua. E mawhai e anu kako control inga pe kako ke pule ai mea ia. Amen. Ana fiafi nei. O le pule e le atua po the power and authority of Jesus i ngaluenga te moni. Amen. Ai ava ai le kala lea pe ai matamata i le luka le mta upo e valu fai upo e lua se fulu ma le ono e o tolu suma le iwa. Ua uma le na whika lai Yesu le matangi ma le wha. Ua ka ungu o le sipiko le nu o kātara. E kūloa Yesu le siopo o lungo le sa ole ongongi. Ai va ai mai loa le tangata. O le tangata lea ua ulutuni ina te moni. Lea la wa kala ngō o wala au nganga kua ilunga. E leisa kala Yesu ngā whai ai. Ai wala au mai le tangata ia Yesu ki wiso. Whamai oe nā le alo le atua sitini ese. Amen. Ako koe a ngā ia koe ia i le whai upu lea. Amen. Ngā onga kua i lalo Yesu a lewa sa vali le siso apo le matawhanga. Ngai ofeka lea kule nganga leanga. Wa mali wae o ia i Utah ona whetai ia i lea ma ia o le tasi tangata mai le ai wa leva ona ia te ia o te moni.
ua le ofu o ia ua le nofo fo'i se fale a o tunga mau. Ua ilo mai e ia o Iesu, o na alanga mai lea o ia mawhapa u mai i ona luma. Ua fai mai ia te ia, male leo te le sa ea launa na ia te a. Nei Iesu e, o oe a na le alo o le atua siti ese. Amen. Nga o nga mai mai a o le kangaka lea le prosese ke mungi. Fai mai lo ma le upo tangata. Le a launa ia te a. Oe na le alo Yesu ki wiso le alo le atua sili sili ese. Ua confessor ke mungi. O Yesu ke wiso o io le alo le atua. Lo a inga i le afiafini nei. Ia e ngofo makaku mama lama le lei. E ma lama le lei le ti apolo ma te moni ia Yesu ki wiso. Amen. O Satan e ma lama le lei o ia Yesu ki wiso. Ava ai ele i eise sa se so o tanga ele i eise. Ai nga va ai mai ava mai o le a launa ia te oe na. Ia te a. O oe o Yesu ki wiso o le alo le atua soifua. Lama le leire ka ngaka lea. O sa le ki a polo le por te moni lea. Ia Yesu ki wiso. Amen. Ale makua ile lama o le ka mawha Yesu e a whailu kala inga. Se kau wha lama o i o le alo o le atua. A sauru ka ngaka lea. Lewanga lue mai po le ufa penana. Ko i proses po wha kumuinga e ke mongi. Lama lea Yesu ki wiso. A le tangata le tala noa mai. E le o tangata. Amen. E le o le kama lea. O le ka ngaka le ko kongo po le spirit le ko kongo le tala noa mai e lama le lei i le tangata ia Yesu o Yesu ki wiso. Mana tua. Fa mai le kala Yesu ina ua fo i aku o so o i le keimi fo ngā o le kala inga. Ai fa mai le kala Yesu fa mai ia e ona so o po le moni mau le fixa fulu nga o kala. Ai fa mai ua falo longo te moni ua malo lo mai. Ai fa mai upo Yesu mai no o loa satani wa pa u mai le langi. E ilo le lei e las ona o le langi. Nga iei sa kangi. Lucifer. Nga iei fa akasi mai Yesu ke wiso e lama le lei sa kangi. O Yesu ke wiso o le alo o le atua. Ai ngua kuli mai e le akua sa kangi. E lona fa amawalunga ono le fa ea le akua nga ave ai. O io le angelu sili na te alanga ina le vi inga o le atua. O mana ua wha amawalunga, wha me ua wha amawalunga o ia i le atua. Ua manatu ifo o ia, le alanga kuli mai o ilalo. Sau lola ia, pule a koa makamawhai, e sui le pule i le lalolang. Mga o e kantuo ia, o na lenga sau mai ma le wha amawalunga, ma le wha sau sili lea, leo a mai e lalolangi nei, amen. Sau lola e mantua la, o mea i o nganga ia, o nganga i po spirit ia, e le aingi la kou kingo. E mo o mea la kou ngi tino, o ngi kingo mai ngi mea, ino nofo i tutonu, spirits. O nga o spirits, mo a nganga. Pifu o nganga o le tua, e mo o mea le nganga o le tua, le tangata e nofo i tutonu. Ai sau fo ia nganga lea, e manga o ngofo i tutonu o tangata, o le mea mua le fia ngofo ai mea ka o le spirit, demon spirit, o le tangata. Ale ai loa, o ne ia wha ngā loa mea ola, ale ai loa mea ola, o wha ngā loa mea whaitino e nofo ai. Amen. Mea fo ina langa, mea fo ina e wa ile tana lea. Fa mai le ka le wha aku Yesu. Fa mai, ai ka wā ngau e ke mongi, e ke mongi ia. Fa mai awale tulia i mātou le whawha. Ai kule mā koi pua. E ma mia e ka ngaka ia, ke mongi ia po spirit ia, le mea whaitino po le mea ola, e nofo i tutonu, e whi awea iai ma whea lua iai. Amen. O ngā luenga la ngā le ke mongi, o le wha o ngā itanga ai maka o kia la, i le skamala lea po, e whaisinga maka o kia, o le maa losi lea po o ke mongi le nofo i tutonu le uso lea. O le tala lai kau whamakala mai le tusi lea,
fa mai e sai filifili. Le ngata e sai filifili e iei ka ngaka e leo inga ka le uso lea. Ai le mawhai ona e mai e moku. E mo moku e le kama lea ia mo maia filifili. E o tangata lako ki kaufia e le mawhai ona taufia. Fa mai e le eise ofu. Longa winga o mako i kere ngoa le uso. E le ngata e le eise ofu. Ai le ngofofo i se fale ua whaiko ngā mau maona nofoanga. Amen. A kako wa aila le pule le maalele le control ki a polo i le uso lea. Ua makua i le ai se avangoa e pule ai o ia i ate ia. I lona mawhau, malona loto, malona tino, ai mai se lona nganga. Ua makua i ka whirisau ngoa i le malo si anga ale ke mongi le iai. Amen. Lea la efa mai. E sa vali aku Yesu, a e saule, ngola fe ka ia e Yesu, male uso lea, o loo proses po loo iai lea nganga le anga. A fe mai, o le ha launa ia te imato. Le ha launa ngā ia te upu loo whapena, ona o ka ngā kala ngoa koe le ke mongi. Ia Yesu, ona na te iloa, wa pu'u o naso o ngā wa ai atu, i le tangatai na te pū lea mea uma. Amen. Wa wa ai aku le ka ngaka lea po le ke mongi lea, o le ka ngaka lai sau, o ia e pule mea uma. He has authority. I laia ke ia le pule, le ngata e pule le malosi a te ia. Ai pule ai mea uma. Ava ai nei ai. Na taua nau e ka maloa le, ele ke mongi lea le Yesu. Awana i tulia i mātou li whawha. Ai kuli i pua. Ai le i whaia upu ia. Ngā mua whai. Lea launa nā ia tia. Ona wai loa le leima lama le lei. Le ki a polo ma te moni le ka isi uso lea. O le tangaka lea e savali atu po tangata lea wala whitai ai. O ia na te lawina lona i unga. E le aisonga malo si anga e mawhai ai ona pūlea pe na te control inga le ka ngaka lai savali mai o Yesu ki miso. Lo a inga, o le ase mea o lo whapena ona sai tia ai ma pūlea ai o tātou mawhau mo tātou tangata. O lo ieri tangata e pūlea o au i mea uma. O le kamakiki lea po le uso lea na prosese ke mongi. E le iei se awa noa na whaapea ona toi pule e ia o ia lava. Le ngata wo o ai ona la e wale iso na mawhau le lei me te tau ona iai. Wale koe ngofofo i se fale. O le me te tau ona nofo ai. A o me sili ana tau o le o langa tangata o lona la e ma le nofo anga e nofo ai po o lona fale. O se me ai ma se me inu ai. O me sili ana tau o le o langa tangata le ka ua needs. A ua makua i le mawhai ona faa taua ina le uso lea ono lo whapena ona matua i sai e le malo si o ke mongi. A sa vali mai lole ka ngaka lea o Yesu ki wiso. Sa vali mai o ia. E wa ai aku le ke mongi. O le ai. O le tangata la e sau. E le mawhai e ia ona na konga pe na te whawhitea ia le tangata le na. Le anga lei o na ungangi. Pe sili lo Yesu fa mai. Fa mai Yesu pu ia. Fa mai Yesu o ai oi. Ai fa mai le upu ar ke mongi. O hao o le ke ono. Legend. Amen. O le legend o longa winga. O le akali o le sili ese. Ai i loma. O le legend, o le ka winga ngā, o le au kau e ongo safe, ka maloloa. Longo winga, le ngata o si uso lea, o lo o whaapena ona, o le ke mongi le iai. O le ke mongi le ngata, o le ke mongi e maka ukia, le ke mongi le nofo, le ngake proso e singa ka ma, le uso lea po le tama lea, po si yata li i fo i lea. A o le malosi anga ma le ko kele le tutung e maka ukia anga le legend o le au kau po le ami e ongo afe tangata ka maloloa. Amen. Ai whai ngoa ai
le legend i lona winga o le atali o le sili ese. Amen. O le mea le ka mawhai satani e kanka. O le afio mai o Yesu ke wiso, a e sau mai ia o le tūlanga o ia o se akali. Amen. O ia o le kangaka e na te mawhai le malo si anga la e sau ma tangata lea. Le malo si anga le lenga ke pū lea ai le uso lea, ai peitai. E le mawhai longa malo si anga lea wha atali i o le sili ese, o ngā whapena o na whawhetai ai ma le alo le atua o le leanga ka ukingo ia na upu o oe na Yesu le alo le atua sili ese. Amen. O makua I confessa e le o au o se akali i o le sili ese. You are the son of the most high. Most high. Amen. Alanga ai fai mai o ia o legend. Amen. Onga o I Roma o le kauing o le legend o le kauinga nga o le au kau e onga afe ka maloloa. O le au tau kele longa winga o ka ngaka I ka kongo o ka maloa lea e le tau atasi pe ko alua o le tinaya Maria le maketara ka le fiku ke mongi. A o si uso lea ongo afe ke mongi lenga nofo te tonu malako processinga ka maloa lea. Si uso lea. Mea ngafa mai e sai fili. Ai ka bokuse ka malo isia o le malo si anga o le au kau le ko kongo ka malo le the spirit army of spirits le ko kongo ka malo le e faisinga malo losi e kusa male ongo afe e le ko I kiki le au kau ke mongi nena nofo I tonga ta malo le. Amen. Ai luako Yesu afa mai le kala ai va aina I le feta winga Yesu mar ke mongi ono le fe au le ka mole le afiafi nei o Yesu ke wiso o le pule a Yesu ke wiso I ngaluenga wha te mongi. E malama ke mongi a Yesu. E iloa wha ke mongi lo nai unga. Amen. Nga kau kam pea pe ka mawhaile ke mongi e whaai e te ngaluenga a te mongi. E whaai loa aku le malo si angale iai ma le pule le ia te ia. Peitai, ua saule ka ngaka e ai le pule. Yesu ke wiso lea. Ai ka ukingor ka ngaka fia pule ma le wha ama walunga o Satan. Fa mai o oe ngā le alo le atua le sili ese. O oea o Yesu ke wiso le alo le atua sili ese. A le fe aku Yesu ai fa mai o ia o le legend, o ia o le akalii, o le sili ese. Amen. A le o fefe. Ese a langa lewa sau le akalii moni o le atua. Amen. Ke lo oe po le ale vesi o se ainga. Po le ale ke le o suli. Ai a saulo le suli mongi le suli e le olonga suli pakingo a ile ainga. Ele ai a mangikala e koe whaia. Amen. E a saulo le suli moni e toto o alo maivi. Le koe ai lo le ke le o kala. E wha penale me le kupui. Kele ama kala. Malu wha amawa lunga te ngata o au. Nga lue mai sa kangi kemi uma. Ai nga ngava aia kua wai sa vali mai le te ngata i elpule. Fai mai lo la ia. Ai oi lo fai mai. Aua le kulia mātou i fa le fa. Manga ia svais meanga te ka koe anga ia koe fa amon mole. Fai mai lo la ia. Aua feta le atu le anga le anga. Ia lu fafo. Fai upo e lua suma le valu le la tatu koe fai kau iai. Wai loa mai e ia o Yesu o na alanga mai lea papa u mai i ona luma o fai mai ia ma leo tere se a launa e na i a te au nei Yesu o oe na le alo le atua sili ese o te ai oi atu ia te oe aua e te whaati ngā mai ia te au a wā o whetalai o ia i le anganga le anga e alu I fafo I le tangata a wā na atu lasi o na poe ia te ia o fusifusia o ia I mai au a mea ma mea wha ma waivai ua lelewina ai o ia a ua motu sia mai ia te ia
ona ave ai lea o ia i le temoni le vau. Ua fetalai atu Iesu ia te ia o whape atu, o ai ea lo ingoa, ua whai mai o ia o le keono. A wā ua urutino ia te ia temoni e tele, wala tu ai oi mai ia te ia aua te fetalai mai o ia te ilatou o o le whawha. Whaipa tosu matasi le ke fia pe fia wha mafa koe wawa ai ai le isi nei mea le lei mātanga o fie le iai. Tosu matasi ua whai mai o ia o le keono a wā o urutino ia te ia te mone e toa tele. Tosu matasi ua lātou ai oi mai ia te ia. Aua le fetalai o ia te ilatou e o i le whawha. Amen. Le ngata waka ukingo le ke mongi ya Yesu Kiriso o oe ngā o Yesu Kiriso o le alo le atua. Ai whai aku Yesu o ese o i whafo matangata live kuli i whafo Yesu ke mongi e ango i kongangaka. Ai koe ai oile ke mongi whai mai ke mongi mai awange kulia mātou le whawha. Amen. I le whawha. O le mana onga ngau ke mongi, le nga mga o e nga whaia Yesu. Aua le kulia i mākou i whawha. Ai kuli mākou i pua a whamai o lai e le lafu pua a le ka ai i. E le mga o la e kuli e la e kuli la kou i whawha. Ai mga o e kuli i la kou i lafu pua a lea. O le whawha le tara noa mai ai i. Amen. Ile o lo whaapalangi mai le apsis. Apsis o le nofuanga mo sa tani mana au po o te moni. Ngai va ai nei le whaalinga lo mta upo iwa wha mua. Ngai ka oko i ngā. Amen. Se isu ea kuamal mole. Ona whaapalangi tutusa le leia le apsis ile mata upo ngā whaalinga mua. Ma i le whawhalea. A o lo whamatala ina le whaalinga. E le whaalinga e iwa whai upo mua. Ia leo mua. Whai upo mua. O le tō e le ngata. Waili fo i e lona lima o a ngelu le pu. Ona o ilo ai lea o le fetu o pa u mai le langi. I le lalo langi. Wa tu inatu ia te ia le ki o le tō e le ngata. Whamai, wa ili le a ngelu ko e longa lima le pu. Ai o ngai loa ko ai le fetua pa u mai le langi o ai le fekula pa u mai langi o satani me ngai le fa mai le me foi nga ai va ai ngai le luka se fulon fa upo e fu mai valu e ngai fa pe fo Yesu ngo fo ia kun tam tala pa mai ngo o loa satani na pa u mai le langi al pawara ngata nga kuli ese mai le langi ai kuli mai le langi le nga sau loa ma ko e fe va anu numi mama kwa fa pongi sale la langi. Amen. Le ala fe mai nga o loa fe kupa u mai le langi nga ku ia ke ia le ki o le koe le ngaka o le koe le ngaka o le nofuanga na tapena e le atua mo satani mana au e le iha pe nganga e le akua mo se tangata o le nofuanga le ngaka penga whapitoa mo le whaasalanga o sa kangi mana a ngelu inga lako mai mga luenga le pouliuri. Lea lawa laku Yesu, ai va ai aku ka malo le ia ke mongia, o le wa saulu te ngata ke whaia lona whai unga, le na tata pena ina le whawha, po le tō e le ngata. Whamailo le awangi kulia mā kou wha mole mole, awangi kulia mā kou i le koe le ngaka, awangi kulia mā kou i whawha, ai sea, ele i o le kaimi, ele i o le mā kou kaimi mā kou ke o ai ngā. Amen, ai kuli mā kou i pua se i mako ele i o le taimi se i o le kaimi wa whaatulanga e le atua nga mako wole iai, amen, ma ai ai e malama le fo i satani e malama le te moni maanga au i le mea e aluanga iai, amen, vi ia le atua fa mai le upua le sa ale a ke moni ma awale kulia mako le fafa, amen. Ai kuli ma ko i pua. Ia nga pepe leo ngai pua nga kuli fa melu Yesu ia oro iai
O ngā ora ia e kau foi pa ulo mga ipua ili ko fe. Po le mako. Mo pepea ia ngai pua ia e so sola lo le au whanga pua ama le au kausi man. Ia ma o kala ili kala. Ai o mai la lita. Au mai lo la wali. O mai lo ia kangaka. Maka ukia le mele tupu. O le kangaka le anga malako wa ai ei wale koe ofu. Makua i o nofo i tunga mau. O pulea a koe saka. Ma ngaluenga kemo. Fa mai wa nofo i lalo vai o Yesu. Wa fai ona ofu. O koe fo i lona mafau. Right mind. Koe le leilo nga mafau. O le kaimi le nga processor ki a polo manga lue ke mongi. I le uso lea. Le ngata ua le aiso nga mafau. Ua kele ngoa. A o anga mea wa fai. I le koe sesi. E leo se sisi o manga o se tangata ola. Amen. O le a lava le ko ulanga le iairu ka kuwola nei. O le a le ka okonga o le malosi ngai e ngā lue mai ele ki a polo ma me o lo whapenana tatou. O iai le olanga nei. E mawhai e le atua o na suhia o ka kuwolanga. Amen. E iai le transformation le kua i o ka kuwolanga. Po le ale maa, po le a foi le tatou manatu ifo wale aise wha moe. E mawhai e le atua o na tuta pena. Langa o le akua e mawhai e le akua le ngake koe red store inga. Ai mawhai fo ionga whailanga transformation. O le akua e whai ale mea na. Ngake transforminga le ngaka. Mai le o langa kuai i se o langa fou. Mai le ula vale i le ata mai. Mai le so ngā alu ma le so ngā whai o le o langa. E mawhai e le akua na transform mai le o langa ngā. I se o langa wha o ngā ina. Amen. Whamai e le mawhai o ngā kao fia le uso lea e mo kusi mea e sai ai mo whiriwhiri. E loka vai sai whiriwhiri. Ai mo kusi e le uso lea. Mai le malosi ngā sa pule e sa kangi. Transform mai e Yesu. Mai ngā luenga ia sa pule ai o ia. Ai ave i lalo o ao Yesu. E wha longo i le upu. Amen. Vi ia le tu. O le au lea e nau iai. E iai le pule le tua i ngā luenga wha te muni. Le ngā te lea o le afo le o langa ma le mata utia o le mele o iai o e mao. Ia kako loa matatou mautinoa. E mawhai e lea tua o koe transform mea ia. E sui mai e lea, whai e lea kua transformation. E sui mai le leanga i le lei. E sui mai le inosia i le tau le leia. E sui mai le ola palpalai, le ola whapa ia ina. I le sui mai le ula vale i le tangata wha ngā ina. E mawhai e lea kua. Unga o le atua le tātu te au auna iai. O le atua nate mawhai a mea unga. Ne ngatala e whai e lea kua transformation lea. Ai mawhai e lea kua on koe restore. Amen. Koe restore mea ia te oi. O le uso lea. Ua makua iwa lea a makua i lea ngai le koe. O lona manatu a ua lea ngalo na mawhau. Amen. Langa ai wa ai e whamelitara tuspa ia. E le aise ofu le koe ngofo se fale. Ngā kāka wa lea. E sa vale mai ki nganga wa ia kora ke ngoa ai alua. Le ngā te lea, ngā kaka lea e whesawha i le awala i leise me ngofo ai e le ainga. Ai alu, ngā le alua sau. E whapena te ngata wa out of mind. Amen. A ole, ai whamere tala tuspa ia, ole mea ngā lenga iei te ngata lea. Wa le aise ngā mawhau, o le leila na mawhau. Ai wako ngā kawa ai aku le ngata wa ngofo i lalo wa Yesu. A u koe la e mai pu u koe whai mea of. Ai ua koe sa o fo i mono na mawhau. No ai ngā wā mea wa ngā o ia e te moni. O a mea wa ngā o ia e sa tani maana au.
e mawhai e lea kua on koe restore. Me ia sa pule ele ke mongi lea ka le uso lea. Nga koe restore e Yesu Kristo. Aua ke pipole. Nga lufa kua Yesu Kristo matu ulo mana onga i lea tua. O nga koe restore leo mea uma. Whamai pesifo ngal, o ala tu ia satani e whao mai o me tō tinu. O ala tu ne ia satani e whao mai o me tō tinu. O a mea ko kingo, o a mea o e ngawa whao e ki Apollo, e mawhai e lea tua o koe restore mo oe. Amen. A o restore oe. A umang koe restore me ia pe koe wha fōi mai me ia ke oe. Ke wha longo le upo le tua ma e whai oe ma wha amanu yanga i stangata. Ngā kula i o kangako le nguufa ma Yesu maliu ese. Mo makaka uma fefe. E le atu tangata e mawhaia le transformation ma le restoration. E ma musu ai. Kero kere ngā kako. Ngana kako wha alongo le upo e kako kile kare kongo. Ngana kako wha alongo le upo e le mawhaia on tato wola ai. Ai a kako kangola e kako ke whaanga i o inga pe practice mea ia whai mai e whiong pa e lea kua. O ngā kako loa leo le moni ma le wha maoni. Ona o a whiong pa ia lea tua. Tara tus pa iwa mai e le pepero lea tua e le stangata lea tua e tala pelo ai. Ai wha maoni o ia e wha tau nuu ana whionga. Amen. A whai o leo kako kalongoa le a whiawhi nei e mawhai e Yesu Keristo e pule Yesu Keristo i ke mongi. E malama foi ke mongi a Yesu Keristo o anga o ia le pule o ia le ano o le akua. E le aila se mea la alainga e pule ai. Le anga o kako o suli whaakasi ma Keristo. O suli kako whaakasi ma Keristo. A whai foi kako ki ngaka whaakasi ma Keristo ina ia kako mauole manguia. Amen. A whai la o le suli e ia ke oe le malosi anga lea ia Yesu Keristo kako ki whikuli ai te moni. Ma Yesu ia ngoso mai o ke wake o ke koule pulu ma le mana e soli ai o ngata ma karava o anga luenga ia. O ngā luenga le ki Apollo, o ngā luenga le li o le nila langi. Me ngā wha mai Yesu ngā o loa satani o pa mai le langi. Le ale mea sa kangi le whela langi. Ngā le ngā oi whasioki ma whaaleanga. That's his mission. O langa mission ngā oi steal and destroy. Kill, steal and destroy. Fasioki ngaoi ma faaleanga, faumakia. Pau wana ngā langa mea ngā saulo la langi ngi. Ngā le pau faaleanga oi. Ngaoi mea ia te oi. Ngaoi lo wola ina ia awane i o oi le manuia o umanga penga i le atua. Sau faaleanga umang la langi langa mea ngā sau mai wa sila mai le atua vai mai. O mako ingo ngumi ma ua ngao me uma. O inga whaia mea ia, a whaia sa kangi. Mea ho ilanga ngā lei inga wheku e inga uanga sala tangata. Wheku ai e lea kua le whunga ele, pe wheku ai e lea kua le palapala. Kupu ai mai, tupu ai whawhita uli tangata. Ono satani. Amen. Kako kele koe play minga la sa kangi ke mingi, awa kako kauang kako play minga oe mahau. Esa lalu wingo tala ele ka kaung kako koe play minga sa kang le anga o kako loa le tala le leia Yesu Kristo wa kako loa le tala le leia a Yesu Kristo wa kako loa te ngata tatu te sao ai wa kako loa te ngata tatu te manuia ai wa kako loa te ngata ke malo lo ai wa kako loa te ngata kako ke kuli ai te moni so a faila kako ke koe pa ili whafanunga ele o ke mongi, ele o satani. O lau filifilinga, ma lau filifilinga. Sa kako filifili le ola, o kako filifili fo le ola. Ai a kako koe o ose mai ai. Sorry. Ma lie, o kako loa le me moni, au kako ese mai ai. Ona, iaile le whaafanonga ia ki kako, ele o se filifilinga la po se whaososonga. A anonga o kako loa le upua le atua. O lau fifilinga lai ke ola, o lau fifilinga foi o te oti ai. Amen. Leanga leu kako malama li, o satani malanga misiona, o le ngā oi fasioki mwhaumakia. A le kako ke oa ia, ma kako ko singa iai, ona ele o mawhai ona maua o tātou loto ia Yesu Keristo. Amen.
ele o mafai ona ko ai sing karo ka ko fa ko ku ai lalo pe la ole arasi ngai ka kala no ai fa le tala no ai le fa salamo mo la arasi a ole ke me alu ai lalo a ola la arasi o nga alu le na a tap root ka avili ka ai le papa a ola le ke me matangi ai nga nga sawa le makan ko a ngau ai le ngau te ka ai sore le la au le aras ele mawhainga ngau leanga e makua i sink ma maula lo na a o lainga ke feelinga le papa e fa pena le fa tua te ngata fa tua ia Yesu Kristo e kaunga makua i lo loko maka ai ia Yesu Kristo makua i maua ia Yesu Kristo o le atana la o le arasi o le akor fa ko o e fa ko e tau onka ko ngofo ai le ngata e maulolo ai ka ai le papa a le papa o ai le papa o Yesu Kristo me na lo ke fai aku ai a fai ai ko sui o ka ko fifiringa ka ko ese mai i le fa o la tanga ma le upo Yesu ke le upo le ola o Yesu Kristo sawi la ile o sa kangi o la wa fifiringa ona wa ka ko mala malama le lei ile misiona ma le ngalue mai er ke mongi ma ki Apollo e whaoia, wa pauanga la tu mele fai. A ka ko vai la iei, e maa fua mai, ona wa vai lo tātou wola wha le anganga. Amen. E tupu whatua tua tau longlonga e maa fua mai, o le upo le tua e maa fua ai, ona tupu whatua tua, wha longlonga le upo le tua. Wha longlonga le upo le tua, a o le mafutanga ta talo ma lau mafutanga i le tua, e ala di talo, o le mesili na mataua ki lo sokanga, your relationship with God. Ta ua yo te talo. So se akali ia so se kama se akali. Ele leile la so tanga e mafua mai karkar ngoe ke mi uma. E fa pena oe maloa tua. It's you and your father, me and my father. Amen. A karkar ngoa oe ke mi uma i luka ma, e malama lama luka ma ia ki oe, e malama lama foi oe luka ma. O mafutianga o luta ma e ke iloa. O fiafianga o luta ma e ke mamama me fa pe ngā loa tua. E ke iloa mea e fia i ailo tua. Inga e ka mawhai fo ile ie e fa atino mea e fia i ailo tātou tua. Amen. Le ngata i leo, ka pe nganga fa le nganga. Upo le tua o te talo le ngata i leo alau angponu. O mea i e kupo e kako fa kua makaku karikongu i ai. Ole tau o langpong. Ka ko mafai ai isi me le mafai on tatu fai ai le manos. Amen. Langa e akuro woli ga fa mai suli. La ku ka malo e vaku ngoso, e vaku ia e lo natali. A fesili le woli suli. Fa mai kala ta mai ya Yesu. O ave yo so. No ave se o kali yo so ele mfenga na fa la ku fa malo loina. Le ala fa mi Yesu. Ko iko le fa ko le lava ko fa ko ai kango Yesu fa malolo le atali a fesili le me sa me wo le mafai mai o me fa pe nga pongi ma talo e mafai ai me thing ta pa pe amen no winga o me ka ua ia le olanga fa Christian o le upo le tua o le ang pongi ma talo o le maftanga nga ka o le maftanga sili nga o nga ona mafana fana ma taua ale tangata ke siano por tangata o ta ua o le atali ma fine o le atua o lana afionga o le afionga le atua o le maftanga talo e marsa ili le angpon amen yo ina e fa penana maua ai lo tatu fa tu mo tatu tatunga amen fai o tatu fai o ka ko fe au le fine o Yesu le fa malolonga le fai muli a o le fai upetosu mai ina alu atu ia oe, ilo ainga ma e whamatala atu mea te tele ua whaia e le atua i ate oe. Ra alu Yesu ulunga lawa, ai oso le uso lea, manga oi o ma Yesu, a wha ma Yesu nofo. Alu e ka o ilo ainga, me ke kele ua whaia Yesu i ake oe. Lo ainga, tamati na, whanau a kiwiso, whanau a le atua,
ainga o le atua le afiafine. O ani me te tele wa whaia i le atua i ate oi. O ani me te tele wa whaia i Yesu ke viso i ate oi. Wha o ngā mea ngā e tā lai ai lo i tono lo ainga. Tā lai tu tono lo e kālesia. Tā lai tu tono lo ngā luenga. Tā lai tu tono lo a onga. Me te tele wa whaia i Yesu mo oi. O mea ia, te tele ia o wawenga. A o wawenga ia. E wako ai le ola i le stangata. E moli mau atu ai le ola. E moli mau ako ai Yesu. E moli mau ako ai lo atua lea tatu te una iai. E le aise mea e whengata ia te ia. O le mau sili ngā ngā tā ua o le uso lea. O le uso ngā wapena ngā makua i pūlea ako kua le ngata e o se au kau kele le ngā prosi ngā ngofu ko konga malo lea. Ai le ima whai e lea malu si anga ke mongi ona tūlai e kari le pule a Yesu ke viso. I o le au nā mo oe mo au le awhiawhi nei lo ainga. Whamanuia le atua i ate oe. Whai oe mo mori mau te tono lo ainga. Whai oe ma te ngata e whapena o na suluia kwa ima malama lama ai i te ngata o lo whapena na tau mia i ngā ruenga leo lo reanga. O te moni, satani mana au. A leo wa uma o ka penga e le akua le tō e le ngata o le me e wa e ko i ai satani mana au. Amen. E le ku ua i skangaka. Ai mawhai ona iai te ngata. Pe a le sa o lana filfilinga. Po o lana sailinga. Po i waru ese fo i man maftanga mo le tātou. Tua whamani atu le atua i ate. O le asemana onga o le tātou pokalame o Yesu whamalolonga. Le asas ko i ngā mai te moni mai te moni. Mai o le tino, mai o le mawhauwhau, mai o le anganga o Yesu e whamalolonga. E mawhai e le Yesu ona koe restore mea uma ngai whaale kongu ai. Mea ngai tupu i lo tino, mea ngai whaale kongu lo kingo, o whakumaa, o kokonga, o mata, o lima, o ngungu, so se mea, whatever. E mawhai e Yesu ke viso on koe restore. Pei o ngā restore le aka o le uso lea, ngā makua i process, pe ngā pū lea e te moni maana au. Ia, o le whi au nā lea, whi mani atu le tua mo lau whaalongolongo. Anga le oe lo mātou tua le whaalongolongo i la tau whapenana mawan le po kalame. Anga le atu oe pai atu oe lo mātou tua. Le ala ua fionga wa laulo wina ni a fia whapena ona ia whapena ona pai atu le mana le anganga i loto manganga o mātou te iloa i le aia le ale malosi o le temoni o a malosi a awa le nilalangi e pure tu tasia o le tua e whaalo longo ia te o e ustai ia te o e peia ona ustai o le temoni mana awa temoni ia Yesu ke viso e whapena ona whaalo longo fo ia te mātou pe a mātou tō le suafa man malo Yesu ke viso. Anga le atu pa i atu lau upulo mātou tua. Whaamanui atu, whaamalolo atu, ke liva i le suafa o Yesu ke viso i lātou uma o lo whapena o na mata mai ma o lo lātou mo mia se whaamalolonga i le awhiawhi nei. Ia o Yesu whaamangalo mātou se mo mātou leanga. Lo lava toto. Amen. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Amen. Amen.